o association wi'eteeɗo Tabital Pulaaku International, mooɓituɗo Fulɓe aduna on fow. E haray ɓe haldi, ɓe fotti yo ɓe waɗu sanndu goo Lagine ka ko yowitii e telen sukaaɓe. Ɗon anndi non si innaama sukaaɓe Pulaaku Lagine ɓen, no concerni en, no concerni sukaaɓe Lagine ɓen fow, surtout enen wonɓe yeeso ɗoo ɓen hannde. Mi yiltitoto seeɗa e piiji feƴƴuɗi ɗin haa ka fewndiɗen ɗoo. E ndun muraadu ɓay fokkitii, halda no fotta yo élection waɗe. Suka laamotooɗo Pulaaku Lagine on fow lammine e hoore hara ko élection laaɓuɗo ka sukaaɓe Lagine, Fulɓe Lagine ɓen fow yi'ata hoore mum e mum. Muraadu ndun fokkitiri no moƴƴiri, ɓayre anniye on no moƴƴi. Ɓe yehi haa e laawol, ɓe wallini ngol laawol ɗon. Ɓe suɓi, au lieu ɓe waɗu élection on, ɓe suɓi goɗɗo mo tawata enen en diisodaaka e mum, mo tawata kadi naa annduɗo en, naa mo annduɗen. Mi yaafoto. Jooni non anndugol ko jokkuɗen kon haa hewti ɗoo, e ko faalanaɗen leydi ndin kon fow haa hewti communauté Pulaaku on. Bonsoir. E anndugol ko woni e men kon, ɓay hiɗon anndi kon ko wi'etee sukaaɓe ɓen ka axe, ko ɓe jaɓataa goɗɗo doole e hoore tooñe. Jooni non hannde ka nder suudu maɓɓe ɓe wonaa dooleede. Si hewtii ɗon, ko maa immoɗen. Hara e teddingol mawɓe men ɓen ɗoo, El Hadj Ousmane Baldé Salwa, en addaali ɗoo jamaa buy, parce que ko feƴƴingol message on tun. Hannde ko hewti ɗoo ko leader ɓen tun e ɓurɓe ɓe ɓadaade ɓen. Yeeso mon ɗoo hannde, axe on fow no ɗoo. Vive le FRAPP. Ko ɓee ɗoo wowlata e innde axe on. Mi weltanike on wawgol hettanagol hoore men. On ɗaanaaki tawo. E si feƴƴii ɗon. Awa, hay si mi habbaaki 1000 ɗoo, parce que ni ɗi. Wondema, si tawi si no nanaade, on peut commencer, hay si en habbaaki ɗo 1000. Tawa ardotooɗo on. Si no nanaade, on commence. Njani. Ok. Ko marɗo kaydiiji toowɗi, permetteeji ɗum yawgol e aduna on fow. Marɗo moyenji njani. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربنا علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا واجعلنا للمتقين إماما. ويكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين. قل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Ay on fof ko ɗon ko saɗi moɗon ko tooli ka ɗerol meɗen ɗo. Nous sommes le mercredi 14 septembre 2022, il est 21 heures, presque 22 heures. En temps universel, nous avons improvisé ce direct pour trois raisons ou deux. La principale raison, c'est par rapport à la situation du pays qui nous interpelle tous à plus d'un titre, mais par rapport à un développement qui n'est pas des moindres concernant ce retour de monsieur Alpha Condé. Donc, vous avez vu dans les titres, nous avons deux points et des divers. Le premier point, c'est celui justement de l'expiration du délai de 72 heures donné par le CNRD qui exige le retour manu militari de monsieur Alpha Condé, ou disons son extradition. Il y a eu du nouveau parce que le lundi, vous avez tous suivi cette fermeture par la force des locaux de Al Bayrak. Ce que certains craignaient, mais ce que nous nous attendions justement. C'est la première motivation de ce direct parce qu'il y a eu une évolution. Le deuxième point, c'est toujours relativement à ce même point concernant monsieur Alpha Condé. D'abord, la question qu'on a posée sur le premier, est-ce qu'on peut parler de déclaration de guerre entre Conakry et Ankara? Ensuite, ou Istanbul plutôt. Ensuite, le deuxième point, c'est celui toujours relatif au premier, concernant la déclaration faite par la famille politique de monsieur Alpha Condé, donc le RPG Arc-en-Ciel, qui s'est fendu d'un communiqué par rapport à cette éventuelle extradition et qui est sorti, qui n'est pas allé du dos de la cuillère et qui est enfin sorti de son silence et de son mutisme. Quelle lecture faire de cela? Quel lien faire entre les deux? C'est ce que nous allons faire. Et le troisième point, en fait, ce sont des divers. Haray ko saɗi moɗon ko tooli jama hannde eɗen mari ɗo haray toɓɓe ɗiɗi e kunto e toɓɓere meɗen aranere nden. Ko kon ko tawata ɗo en yi'uno e dimanche feƴƴunoɗo ɗo ka weekend. En ferino forowol banana, hay si e wowlano ferani ɗengol CNRD. Fii monsieur Alpha Condé, en anndi hari ɓe wanno délai de 72 heures. Innugol ngol si on délai ɗon hewti, tawi monsieur Alpha Condé artaali ma ɗum Turquie wowlanaali ɓe ko laaɓi fii artugol Monsieur Alpha Condé, wondema ɓe fermay lokooji Albayrak ɗin. Ferani ɓen ɓe forogol banana ko ngol woni ko ɓe ari ɓe morti e hoore muɗum ɗo, ɓe morti non no ɓuri e kaanirde, parce que o yii lendi ɗo ko ɓe ari ɓe inni ɓe fermi lokooji Albayrak ɗin. Donc haray ko wonde waɗirde o direct meɗen ɗo ko fii toɓɓe tati. Toɓɓere aranal nden ko nden ɗo wiɗen, est-ce que haray ɗo jooni ɗe waawi wiide woni déclaration de guerre, ko ɗum woni hawre entre CNRD on e kañum Turquie. Toɓɓere ɗimmere nden, justement, ɓay innama ɗo jooni non, CNRD ñori juuɗe muɗum fii heblanagol kamuuje ɗen. RPG, ko ɗum woni famille politique Monsieur Alpha Condé on, waɗi communiqué déclaration mo tawata e nder muɗum woodi kamɓe kadi ɗi ɓe wowli tun. E naataara e détail gol kon ɗum wowla nder ton, ko lecture wonɗen e waɗde kon ɗum woni ko taski ɗen haray. Ko tawata ɗo RPG tawnoo ɓe ngaray ɓe fanki, ɓe yalti hannde kadi ka ɓaawo baape ɓe fuɗɗike kamɓe kadi waɗde déclaration. Ko ɗum woni tigi tigi woni e surtude, ko tawata haray fuɗɗike luuɓude woɓɓe maa fuɗɗike uurude woɓɓe. Ko ɗum woni haray ka yewteten ɗo. Mi faala non hannde hara yon heɗito saakito moƴƴa nde yewtere ɗo. Sabu ko ɗi men wowlunoo neeɓi woni e fuɗɗaade yaltitude ɗo, tuma non ɗo waɗi wo improvisure waɗɗen direct haray nder yontere nden. Haray no woodi ko woni nder ton, ko ɗum ɗo woni haray toɓɓere ɗimmere nden, tammere nden, ko kuntoy toɓɓe ko tawata haray en yewtay fii ɗi événement ji haray sutiiɗi wonɗo e arde ɗo senngo Europe. E kadi ko ko nanuɗon ɗo, sukaaɓe imminooɓe ɓen ari ka Alhaji Ousmane, e nder yontere nden ɗo, ka woɓɓe sikkuno haray ko mi wonno e direct on ɗon. Ko ɗum fof woni haray ko yewteten ɗo. Mi torike non Allah yo hawrindinan e sawaaba e ko mi yewta ɗo kon. O yewtinan mi kon ko tawata haray no wondani en nafa e laahara. O windanan mi, o windanan onon baraaji heɗitagol ngol, si o hawrindinira en e sawaaba on. O waɗana en nafa min yewtuɗo on, onon kadi heɗitii ɓen, gollitiren no ɓuri e moƴƴirande en. Amin ya Allah. Si ɗum ɗo no waɗi, haray yetten mo kanko Allah, sabu haray kanko woni ko moƴƴi an, haray so nanngaali manugol an ma mabbi non fof, haray ko mi hawrito e muɗum. Si ko axe muɗum no waɗi, ɓay no mi wiiri non, mi ndaaray woni si mi hawritay. Haray goo goo annde taw mi timma, lellito ɗon kala kon ko tawata no lelli. Munno ɗon gite kon ko tawata haray no tawata haray no ooñi, kono worton toujours, hara on accaali ka woni no aali ɗon tun. Timmi non haray kon ko tawata haray no lelli no mi wiiri non. Si naa ɗii ɗoo fof anndite seytaane no waawi yollaade ka jonde meɗen ɗo, o bonna nde, soit o yewtinan mi kon ko tawata naa ɗum mi faalino, o faljinan mi, maa ɗum o yewtinan mi kon ko tawata no feppi, mais o faamina on onon no aalori. Mi torike non Allah yo woɗɗin mo ka jonde meɗen ɗo, waɗana en jonde barkinaande. Amin ya Allah. Haray mi faaleteno haray heɗinde en ɗo audio direct mo mi waɗuno le 23 avril 2022. Jooni non hannde ko le 14 septembre. Mai, juin, juillet, août, septembre. Donc yewtere nde mi waɗuno lebbi 5 feƴƴuno ɗum ɗo. Ko ɗum waɗi si mi waɗirno nde yewtere? Ko yewtere nde tawata on fof on suivuno ka CNRD waɗuno lettre on tuma le 21 avril pour être plus précis e nder suumayee on. Ɓe inni wondema Monsieur Alpha Condé ko libre. Déclaration kadi ɓe waɗoyno e hoore ɗum ɗon on ka tawata Colonel Aminata, porte-parole CNRD on, yewti inni wondema Monsieur Alpha Condé ko libre fayin. Ko ɗum non woni Monsieur Alpha Condé ko libre? Ko ɗum woni Monsieur Alpha Condé hino waawi waɗude ko faala. Mais ɓe précise wondema o wonay non ka suudu makko kañum Monsieur Alpha Condé. Yimɓe kadi waaway arde kon ɗum non o woninta ka suudu ɗon taw résidence surveillée, ko en attendant yo suudu makko privé ndun moƴƴintine. Hay si tawi ara en anndaa ndun suudu si tawi ndu bonuno haa ka tawata ndu moƴƴintinte. Ala kulli haal, ko wonno important on tuma yewtere nden, ɓe inni faalaaɗo arde yiida e Monsieur Alpha Condé, wara yiida e makko, mais ko kañum Monsieur Alpha Condé wi'ata kaari e kaari meɗen faalaa yiidude. Wonoy ɗon seeɗa tun, ɓe inni Monsieur Alpha Condé no duwanno yaltude. E yewtino ya direct feƴƴunooɗo wi'uɗen, yaltugol Monsieur Alpha Condé ngol pour la première fois, ɓe innuno en pour un mois, on un mois wonti 3 mois. C'est pas grave, parce que Monsieur Alpha Condé artuno. Mais wi'uɗen deuxième fois on ɗo, ko justice on tigi waɗi dérogation, inni permetti Monsieur Alpha Condé yawgol ñawndo. Cette fois-ci non, contrairement e ka première fois, ɓe wi'aali Monsieur Alpha Condé ko combien de temps woni e waɗoyde. Jusqu'ici tout va bien, parce que eɗen annduno kon ɗo. Mais on tuma mi waɗuno direct le 23, mi inni CNRD ko kulol événement mo prévoyno ɗen on le 5 mai 2022. Parce que tan yeggitu, 55-22 on en wi'i waɗuno batte njano. Wi'uɗen on tuma sikkunoo ɓen après le 5 ɓay manifestation waɗaali wondema que ça a été un échec. Wi'uɗen na échec. E wi'uno non on tuma, ina hitaande no muluku moɗa toni wojjata. Yimɓe faamaali wondema objectif on nun hari ko puusugol CNRD e waɗugol erreur. Ko mon e wolde ɗo kon non yiltite e vidéoji ɗi mi waɗno ɗi, o yi'ay moƴƴa faamon, na improvisation woni men arde men jooɗo ɗo. Hannde ɗo ko mi weltiiɗo moƴƴa faalaaɗo arde ɗo taw kankita jaleeɗe ɗo taw pendant 5 minutes hara miɗo jalde si mi fuɗɗo direct on. Kono un d'abord, haray on aura vendu la peau de l'ours avant de l'avoir tué, mi yiɗaa ɗum ɗon. Deuxièmement, kañum kadi mi yiɗaa wongol triomphaliste. Argol tawa haray miɗo welti goɗɗum si mi waɗi réussi si mi yiɗaa. J'aime être modeste. Parce que Kala ko tawata en moƴƴi e muɗum, haray ko Alla moƴƴi e meɗen. Donc, haray na doole meɗen en tant que tel. Ko woni on men yiltitaade ɗo, ko fii on faamu moƴƴa, wondema y a rien de hasard dans ce qui se passe actuellement. On tuma woɓɓe yaltino inni, "Oh, Tola en échoui sortie maɓɓe on parce que 55-22 on réussisali, yimɓe yaltaali." Mi kirɗa. Mi ari mi yewti ɗo, mi inni, il y avait deux objectifs, un troisième mo men sikkano men heɓay mo. À savoir, yo woɓɓe yaltu wowla inna tigi tigi, hihi, kamɓe woni e dartaade men, fii wota réussisu parce que ɓe tawaaka. Wi'uɗen ɗum ɗon ko bonus on. Mais ko wonno visé kon tigi tigi ko panikingol CNRD, ɓe waɗa ɗin tawooji ɗi yiltitoyto e hoore maɓɓe. Ɗin tawooji ko tambantiloonde. Parce que hari ɓe huli 55-22 on. Awa, pour votre information, ko honɗum waɗuno on tuma Monsieur Alpha Condé yaltina no? Heɗite moƴƴa o parti ɗo, saaki ton kadi yewtere nde. Fii honɗum ko ko men e wowlude ɗo, si Alla jaɓi mi aroyay kadi e direct goo, mi yewta o mina ko ɗum ɗo mi yewtuno on ko feƴƴi. No mi woni e waɗirde ɗo hannde, miɗo yiltitaade ko waɗno il y a 5 mois. Comme j'ai dit encore une fois, heɗitee lan moƴƴa, fii on waawa faamude ko honɗum woni état d'esprit FRAPP on. Ko honɗum woni lutte FRAPP on. Ko honɗum Tola woni e arirde ɗo jooɗo e wano e wi'a woɓɓe perda tanji muɗum e wowlugol. Onon ɗon sikka ko wonɗon e wowlude ɗo sanzay goɗɗum. Haɗi aron ka terrain. Enen ɗon sikka ko koye smartphone o mo waawirta waɗde goɗɗum. Wi'uɗen ka hakkil gollata. Na doole ɗen, ko hakkil kin gollata. Fewndo on tuma CNRD dans une panique, parce que ɓe faalaaka yo alliance waɗu entre l'ancienne mouvance et l'ancienne opposition. Tawi ko maa ɓe ndaara no ɓe deserira eto on takko maɓɓe. Ɗon anndi non pi'un si no waɗeede par improvisation, kun waɗete hara miijitaaki ndaara yolloode e ƴawrude makko. Fewndo on tuma CNRD, mi yeetino min ni Monsieur Alpha Condé ɓay yalti wota gooto yaltu komanta yon fanku bude yon accu ɗon. Woɓɓe goo on tuma addanno lan message, miɗo annditi hay e siɓɓe an, ɓe yaafoo lan ko ko mun e yewde ɗum ɗo, hay si mi jonnata innde maɓɓe nden. Ɓe inni Tola, est-ce que hiɗon anndi e ko wonɗon? Min ni fii honɗum? Ɓe inni, est-ce que accitugol Monsieur Alpha Condé yalta ɗo, o inculpaaka, hino moƴƴani en enen fewndo hannde ɗo? Première question. Deuxième question, ɓay mi yewti haa mi yewti ɓe ɗin tawɗi haray no suuminoo on tuma. Ɓe sakkitoroyi ka yewtere amen, hay si ɓe wowlaano ɓe laɓɓini. Ɓe conseillé mi wa ñaawiwgol, wota mi geru mi bonna ɗe golle ɗo fof. Donc, sous-entendu, est-ce que RPG soodaali lan? Parce que nde ñande ko ɓe wonno yiide argument ji ɗi mi wonno jonnude ɗen, c'est comme si haray mi jonni Monsieur Alpha Condé quitus wondema Monsieur Alpha Condé fus bonna. Wondema yeggite Monsieur Alpha Condé, na o ɗo wonata priorité meɗen. Si ɗo manti non e direct goo, ko mi yewtunooɓe nde ñande, min ni Monsieur Alpha Condé ko balorre. Si camp adverse on hendike nde jouay nde tira marka. Mais sa récupéri nde andi no jouira, a jouay nde yaha tira markira an kadi. Na parce que balorre nden équipe mo wonɗa jouidude on hendike nde memi nde, markirima nde innata an a ɗaɓɓoya e balorre goo ka yaasi jouwa ka terrain. Non, non. Ko nden balorre nde tawata ko nden ɗon arbitre on joginoo fewndo ballon on fuɗɗoto, ko nde ɗo on fof jouirto, na fii nde ɗo waɗima tan a ronkata nde ƴettude gollitira ko moƴƴi. Mi yewti ɓe on tuma ngal pulal, ɓe faamaali ngal moƴƴa. Men seedi e hoore ɓe waɗi ka hakkil maɓɓe, men falji, mi soodaama kadi. Mi tiiɗinaali. Ko kono mi wowli ɗo, mi wowlino ɗum hay si mi détailleraali ni, mi inni Monsieur Alpha Condé ko balorre. Goɗɗo ƴettete nde tiira markira ma, an kadi a ƴettay nde tiira markira goɗɗo. Aw ko hannde non wonɗo yiide nden balorre. Kala non wonɓe ndaarde ɗan hara ɓe innaali ko péjoratif, na yawre Monsieur Alpha Condé, ko misal mi jonni. Ko ngal misal ɗon CNRD faami ƴetti hari no gollitirde contre meɗen. Waɗa en nangu tiirugol à boulet rouge sur Monsieur Alpha Condé, alors que Monsieur Alpha Condé, na kanko doit wonde priorité meɗen. No woniri non o ittaama, iwi ka o ittaa ɗo en wii, il faut pas faire du Alpha Condé après Alpha Condé ou sans Alpha Condé. Ko hannde ɗo yiyoton faamu ɗum. Parce que woɓɓe arno inni on tuma, non o yeggitetaake ko kanko waɗi crime ji ɗin. Toujours menen men insista e men ina 28 septembre on ko ɗum ɗon doit wonde priorité meɗen. Faamanoo ka on tuma hannde non faamoto. Fii ittugol on ɗo ara tongaali on. CNRD on tuma hari no utilisude RPG faaminana ɓe wondema menen e mooɗon meɗen gollidude han jooni. Ko ɗum waɗi si hari on yii, justement ka deuxième point, hari RPG hino waɗde gabo e nder mboodo. Si en inni manifestation ɓe yaltata. Men yewtida e leader ɓe maɓɓe, men halda haa men fotta wondema ko enen fow yaltoyta, ɓe trahiso ɓe à la dernière minute, ronka yaltude. Haa yimɓe inni men, ɓee ko ɓe naafigiiɓe ni, ɓee ko ɓe fussaagiiɓe ni, ɓe trompa en woni. Si en yaltay haray ko fii dow libérugol leader ɓe maɓɓe ɓen. Min on tuma yimɓe ɓe non en trompike. Si en waɗi ɗum haray en falji. Ɓee ko ɓe victime. RPG ko victime parce que hino woodi ɗi ɓe yeetaa ɗi tawata onon on alaa nanude, on alaa anndude. Mi yewti on tuma yimɓe ɓe min yahiren tuy hakkil e maɓɓe, yaadiren ɓe doy, waɗen pédagogie. Mais min jooɗii min ndaari, jooni ko communicant ɓe RPG ɓen tawnoo ɓen hari nanngayno critiquegol CNRD, ko ɓe woni e immaade hannde kadi vanta mérite ji CNRD ɗin. À tel point que tawi jooni ɓe reconvertisike jooni communicant ɓe CNRD. Min waɗi réunion d'urgence, min jooɗii, min taski, min ni kon no waɗeten. Min haldi puusen ɓe waɗugol erreur. On erreur ari ko wonɗum nun? Ko waɗugol pression wi hoore maɓɓe haa tawata koye ɓe ɗuytu pression ji ɗin, ɓe waɗa hay kon ko ɓe duwaaka waɗude. Anndi ton non e wiino CNRD hino jogii saaruɗe ɗiɗi e nder kunki un, e nder laakun. Ko si ɓe remirii ɗo seeɗa, ɓe anndi laakun kun hammirii ka droite, ɓe ƴetta kadi ka droite, ɓe remira ɗon kadi seeɗa, ɓe saarora ɗon kadi seeɗa, haa ɓe hammira ka gauche. Mais inna jooni geren ɓe saayirira senngo wooto, parce que si en waɗii ɗum ɗon, laakun kun kun hammira e jooni côté goo. Faamon non ko pulal wonmi e yewtude on ɗo. Ɓe ndaarude lan ni, mi haajaaka. Parce que ɗo kadi forowol banana no addeede ɗo. Bref, si ɗon annditi ɓe waɗuno mesure d'inculpation, ɓe yaltini liste mo ɓe inni ko FNDC on lanndi inculpugol. Ɓe wi donc crime de sang on memminete. Ɗum ko après ka men critiquenoo ka Albert Damantan wi'a inculpama, wi'uɗen na crime économique, ko crime de sang woni priorité meɗen. Donc ɓe memmini on crime de sang ɗon, une façon de nous satisfaire. Mais il fallait aussi kadi ɓe satisfaisa kañum kadi RPG on. Donc ɓe inni Monsieur Alpha Condé ko libre. Fii on ɗum, fii wota RPG on tawtindir e men, ɓe heɓa no ɓe récupéra sukaaɓe ɓen ka RPG, ɓe gollitira ɓe contre meɗen, ɓe bonnindira hakkunde men. Parce que ɓe anndi si en population on en jogondiri, ko en force en waaway ɓe liɓude. Mais en même temps, ɓe yaltino e Monsieur Alpha Condé quelques jours après, fii en yaltu sonken critiquer ɗin, wi'en ko Monsieur Alpha Condé no doit arteede inculpé. Ɓe heɓa non ko ɓe holla ɓe ka RPG, ɓe naw yi non ko ɓe ɗo woni on e noddude wi'a yo waɗi du front commun. Ko champion mooɗon on kamɓe ɓe faala inculpude. O yi'aali ɗo ɓe fof ɓe immike ɓe kelli fii o liste ɗo. O yi'aali ɗo ni ɓe faalaaka, menen non men faalaaka hersinde mawɗo on. Ko menen e mawɗo on. D'ailleurs ko men waɗiri ɗo ko wallugol mawɗo on hara ngu laamu yanaali juuɗe maɓɓe. Voilà ce qu'ils avaient dit à l'époque. Donc men décidi no gangu wingi warruno non ka tuggordu Annabi Sulaymana, men ƴakkay ndu tuggordu ɗo fii on waawa anndude o dariiɗo ɗo na wuuruɗo. Pulal wonmi e yewtude on ɗo, faamo moƴƴa. Jentoree lan hakkil ko mi woni e yewtude kon. Faamo moƴƴa ɗi direct ji ko honɗum woni effet majji. Faamo moƴƴa gollitirgol hakkil kin ko honɗum woni effet muɗum. Dans la précipitation, sans calculer si Monsieur Alpha Condé yalti, ko honɗum ɗum waɗoyta ɓe kamɓe CNRD? Mi waɗa ɗo non pause. Mi yiltito ɗo e saa'i piège goo mo mi waɗuno e CNRD. Ka mi innuno fii honɗum Monsieur Alpha Condé ko Dubai naɓa ñawndegol, na Cuba, na Congo, na Turquie. Kono no waɗi si men pose on question. Ko parce que si on nani intervention Monsieur Alpha Condé, on ñande ɓe interview no mo, ɓe inni ko honɗum o faala yehirde Dubai. O inni parce que mo andi installation ji ɗin Dubai ton. Men faami ɗon code mo Monsieur Alpha Condé fokkintini on. Code futti on. Ɗon andi fewndo bonooru ndun e Tamba Dufa gerduno. Parce que Tamba Dufa wedditike haa sariire nden dogi. Bono landino Tamba Dufa, ko honɗum mi waɗa e ma ko muusa e ma? Tamba Dufa wi'i, si a ƴetti a ferike lan ka waakaare nder ton sonjay lan, kono si a piitii lan ka fetere, waɗataa lan an fus, ko ɗum mi yiɗi. Bono inni, aha, d'accord, mi andi si mi piitii ma ka fetere ɗon aray bonanaama, accu mi naɓa ma ka waakaare, ko ɗum Tamba Dufa faalano. Tamba Dufa fera ɗon tun hannde kadi wi'i rus dogi. Monsieur Alpha Condé ko piège waɗani CNRD. Parce que so innuno tun ko ɗa o faalano yaade, parce que mi yeetike on vidéo on fof o yiyaali mo ko kupa kun, ko parti on kupa, Monsieur Alpha Condé no waɗi masque landa, RTG on landi, ɗum kaka première sortie. Mais ébruiti ko honto Monsieur Alpha Condé yehi, parce que na visite Monsieur Alpha Condé yawno. Ɗum ɗon e wowli, haa ka ɓe holli Monsieur Alpha Condé hino e hôpital, on tuma kamɓe tigi yaltino ɗin image ji, ɓe wowli hay innde hôpital on Cleveland de Dubai, ɓe inni ko ɗon Monsieur Alpha Condé yehi. Mi yalti ɗo min inni, ɓe wowlaali goonga on, après menace ji ɗi min waɗuno ɗin, mais qu'à cela ne tienne, le piège continue. Donc cette fois-ci, ɓay min memmini ɗi, min memminta ɗin, ɓe ƴetti Monsieur Alpha Condé, suivant ko ɓe waɗuno o calcul maɓɓe innugol ngol, si tawi Monsieur Alpha Condé yehi Turquie, port on ɗo ko siɗɗo kañum Monsieur Erdogan woni gérude, donc no woodi kam e waɗa pression. Hara on hawjaali jamaa jentitoɗo ɗon lan hakkil ko mon e yewde ɗo ko. Donc ɓe ƴetti Monsieur Alpha Condé, ɓe accordi yawgol Monsieur Alpha Condé ɗon. No mi wiiri non non, sans calculer conséquence ji ko Monsieur Alpha Condé hewtoyta kon ka waakaare, ka Tamba Dufaaru ndun faalano ɗon. Ɓe miijaaki. Mais il fallait se débarrasser de la pression sans calcul. Sadiba Koulibaly vous a induit en erreur. Ko monsieur Sadiba Koulibaly signi déclaration mo ɓe innuno monsieur Alpha Condé ko libre. O wi'eteeɗo on honno, Jiba. Taw ɗon kon architecte jo calculanooɓe en Jiba Jakite. O wi'ino ton accu monsieur Alpha Condé yalta. So on acci monsieur Alpha Condé yalti, hara en bonni. Ndaare no régliren problème hara monsieur Alpha Condé yaltaali. Réunion wi waɗa ton, pooɗondira, pooɗondira haa ɓe inni accen o yalta, parce que ko ɗum ɗo bonnitirten 55-22 on. C'est pas grave. Monsieur Alpha Condé yalti. Si ɗon annditi ɗo, mi itta pause o, mi ñoƴƴa kadi pause ngo. Ñande goo ka yewtereeji an ɗo, mi wowno goɗɗum qui a semblé passer inaperçu pour certains d'entre vous. Par rapport monsieur Alpha Condé, mi inni hannde ɗo CNRD on soggi woɓɓe yaltiniiɓe ka yaasi. Mais mi inni kon ko ɓe waɗi ɗon, ɓe soggi ɓe, ɓe yaltini ka yaasi, ɓe anndaali buy ko regroupi kon ka yaasi bonanay ɓe kamɓe. Aw, pour votre information, hannde ɗo y a une coalition des frustrés. Nda ñande mi wowlino, mi inni pression ji tati, risque ji tati no e hoore Colonel Laye Mamadi. Mi inni ɗiɗiji ɗin ka leydi ɗi woni, e nder armée on. Mais gooto mi inni c'est à partir de l'étranger o woni. Aw ko honɗum waɗi ngi acharnement wi fof e hoore kañum Monsieur Alpha Condé? Ko humpitagol maɓɓe kamɓe CNRD wondema jaka Monsieur Alpha Condé no humpondirde e yimɓe ka yaasi. Jaka Monsieur Alpha Condé activi réseau ji muɗum ɗin. Parce que oya direct nde ñande onon on sikkuno kon ko mi wowli ɗon, mi inni no woodi goɗɗi détail ji ɗi mi waɗata. Puusaali ɓe e creusugol ko honɗum waɗi. Mais avant ça, yiltite e direct o e goo, il y a quelques 2 semaines, 3. Ko honɗum waɗi haa si tawi ɓe inni Monsieur Alpha Condé hannde kadi o article ɗa? Ka mi inni ɗon ko article on waɗira ko fii laɓɓingol mo, anndina o ko woni en e trompude ko, mais wondaagoy. Mi wowno ɗum ñande goo. Haa mi inni, min jaɓaali menen komantugol ko inna ko Monsieur Alpha Condé nawni. Monsieur Alpha Condé ari nawna. Goɗɗo goo hay e noddanno, on ɗon ino anndi no ka direct ɗo, yaay fay ɓe miɗo waawi mo situde. O inni mi wo image on ko fake. Monsieur Alpha Condé, na kañum ɗon. Hay e déjà o yii image goo ka tawi ko kañum monsieur, kañum Alhaji Sellu, image mum waɗa no waali ka danki ɗon. Mi jali. Min yaay fay ɓe image on ko réel. Audio on no existi. Audio mum naɓanno on kañum yaay fay ɓe. Min ni kono, no woodi goɗɗum ɓaawo ɗum, ko waɗi haa o image yalti. Parce que déjà o article ɗo, CNRD faala hannde kadi o Monsieur Alpha Condé artire. Donc ko ma holle Monsieur Alpha Condé no nawni, fii wata Monsieur Alpha Condé artu. Min ni kono mi alaa yaltude mi bonna on kofo maɓɓe mo ɓe waɗi ɗon. Koko mon e wolde ɗo, no yaay fay ɓe si ari ɗo jooni ka direct no waawi confirmude kon ko mi waddi. Mi anndini manipulation no ɓaawo image on. Kono ko manipulation tawɗo c'est à notre avantage. Woɓɓe non ara inna ɗo jooni a duwano ka dévaluer ɗum. Non, le moment est venu. O yii taw déjà no mi ɓornori hannde tenue on ɗo. Parce que fait fa fait, leydi la Guinée. Comment, quand et par qui, mi wawata jonnude ɗum ɗo hannde. Na non kadi koko wawata compromettude woni mi wowlude ɗo. Ko fii on faamu tun panique CNRD on, puusiiɓe non hannde kadi yo ɓe commettu on erreur mo ɓe duwanooka commettude. Pas forcément erreur mo ɓe men faalano ɓe commettu on, non. Parce que jusqu'ici, hari CNRD hino bénéficie e moratoire e indulgence kamɓe wonɓe ɓen ka RPG. Parce que hari ɓe sikka wondema kañum Colonel Laye Mamadi e Monsieur Alpha Condé no huwondirde. Ko ɗo non yiyotton effet on article mo François Soudan waɗuno. So wattanii la image ji fuɗɗike fuytude, labo on fuɗɗike gollude non jooni. Labo ɓen naɓanooɓe ɓen formation Chine sur technique de manipulation et de propagande et de communication. Labo RPG on non memminike wowɓe ɓen non communication, parce que enen en ekkitoto woni communication. Enen wonɓe e yewtude ɓen pour le compte du peuple, en hawritay woni e ko wonɗen kon. Naɓaaɓe ɓen non formaaɓe, tawata ko Chinois ɓe ɓen formi ɓe, sur ko honno manipulation waɗirte, sur ko honno waawirta manipulirde masse on, ɓen ɓe memminike. On yii ɗo image ka Monsieur Alpha Condé jooɗii kañum e Pape on. Mais on anndaa ko nde tuma on image ƴetta. On yii ɗo ka Monsieur Sassou Nguesso e Monsieur Alpha Condé woni e yiidude. On nanaali son. Vidéo mo une vingtaine de minutes. On posaali question, ko honɗum yaltini ɗi image ji ɗo fof fewndo ɗo? Qu'est-ce qui se trame derrière? Awa CNRD nanngodiri non e véritable communicant ɓe ɓen RPG. Wowɓe ɓen communication. Soso ɓen inni, i borera xameya falana mi be kanama. Wowlu ngorgu ɗimmoojo ma on bonnantaama. Hannde ɗo, je suis étonné, miɗo jooɗii ɗo, miɗo wacca hannde communicant ɓe ɓen RPG. Parce que il y a quelque temps, goɗɗo miijataano mi waawa jooɗaade ɗo, mi wacca ɓe. Mi waccira ɓe le hara ko sincérité. Parce que ɓe memminanike non CNRD tigi tigi. CNRD non hannde kadi fuɗɗoto non heɓude sonjaaji ɗin. Parce que ɓe memmini ñaaki ɗin. Wawɓe ɓen non tigi tigi dartagol. Annduɓe ɓen no CNRD manipulirta ka image ji. Ɓen ɗon ɓe memminike hannde kadi ko en jooɗo tun observen heɗoɗen ɓe. CNRD nanngondiraama non tigi tigi, parce que hannde kadi divorce o woni consommé hakkunde maɓɓe e RPG. Ko ɗum woni deuxième point on ko yaltini non RPG on dans leur silence. Parce que hari jusqu'ici memminiiɗo o, hiɓe menacirde mo soit naɓugol mo quarantine, ma wi'a o ko onon non woni e bonnude ballal ngal men marani champion mooɗon on. Hannde kadi ɓe anndi Monsieur Alpha Condé gaynii irude ɗaɗi muɗum ɗin, gaynii moƴƴinde réseau ji muɗum ɗin, installike moƴƴa contre maɓɓe. Hannde kadi ɓe waawi yaltude ɓe wowla hara ɓe hulaa nanngeede, hara ɓe hulaa hannde kadi sonjeede, ɓe yarlike. Voilà la lecture qu'il faut faire. A ko ɗon non mi welti, mi woni soulagé, parce que ko ngayka ka CNRD jasanoo en, ko kamɓe ari ɓe yani e muɗum. Ko ɗum wonnoo kan ngayka. Ko waddindirgol en nun e RPG, en d'autres termes, fii yo welu fii nanugol, waddindirgol population e population. Yeggiten partiji ɗin, yeggiten mouvance e opposition. Aren ka jamaa Lagine. Tawooɓe ɓen no duwanoo jonnindirde juuɗe dartagol CNRD. Ɓe ara ɓe weltina ɓee ɗaa, ɓe munina ɓee ɗaa, ɓe munina ɓee ɗoo, ɓe weltina ɓee ɗoo. Toujours ɓe bakoo e ɓaawo goɗɗo fii trompugol oya. Yehi non hannde kadi haa ɗum ɗon boni, hannde kadi le divorce est consommé. D'abord entre le CNRD et le véritable RPG. Je ne parle pas de ceux-là qui sont derrière le gain. Je ne parle pas de ces vendus. Je ne parle pas de ces voyageurs. Je parle des véritables militants, les pro-Monsieur Alpha Condé, les alphaïstes. Je parle de ceux-là. Ceux-là qui ont compris désormais que, contrairement à ce que le CNRD vantait et voulait les faire croire, qu'il y a une alliance tacite entre le RPG et le CNRD, et qu'en réalité, il n'y a eu qu'une révolution de palais, il n'y a pas un véritable coup d'État. Voilà maintenant l'effet de l'article de Monsieur François Soudan, qui avait un double objectif. Le premier, c'était celui de dire en réalité, contrairement à ce qu'on est en train de vous dire de bouche à oreille, il n'y a pas d'alliance, il n'y a pas d'entente, il n'y a pas de collaboration entre nous sortants et le CNRD, contrairement à ce qu'on vous chante. Deuxièmement, Monsieur Alpha Condé voulait se dédouaner et dire que moi aussi je suis victime comme vous. Parce que ce monsieur, je l'ai engagé sans même connaître son CV. Donc, par conséquent, contrairement à ce qu'il est en train de vous dire, il n'est pas en train de préserver moi, ma dignité, moi, ma personnalité, ni mon intégrité. Aujourd'hui, les vrais militants du RPG, ceux-là qui sont alphaïstes, se sont réveillés pour se rendre compte et déchiffrer entre les lignes et comprendre que le CNRD n'est pas là pour défendre le pouvoir mandingue, contrairement à ce qu'ils sont en train de dire. Le réveil maintenant a été là, même si ça a été un réveil tardif. Le RPG, la famille du RPG Arc-en-Ciel s'est réveillée maintenant pour affronter le CNRD. Après qu'ils aient compris qu'en réalité, c'est la mort programmée de leur parti et en même temps aussi la déchéance, en même temps l'emprisonnement de leur chef, de leur leader qu'ils sont en train de faire. Une chance qu'enfin ils se soient réveillés. Sinon, comment comprendre que le CNRD exige le retour de quelqu'un qui est dans une situation d'abord de vieillesse et dont l'état de santé n'est pas si solide ? C'est parce que justement, le CNRD ne veut que préserver son pouvoir. Coûte que coûte, vaille que vaille. Sinon, comment dire dans une déclaration que M. Alpha Condé est libre et après exiger à ce qu'on le renvoie, qu'on l'extrade ? Il faut être de mauvaise foi pour le faire. Mais ça se comprend. Il fallait à l'époque diviser cette population pour ne pas que la manifestation prévue le 5 mai passé, pour que tous les citoyens, tout le peuple, l'ancienne mouvance et l'opposition se mettent main dans la main pour aller affronter cette nébuleuse. Il fallait vous faire croire qu'ils n'ont rien contre M. Alpha Condé et par conséquent, ils le laissent partir. Maintenant, vous vous rendez compte du manque de sincérité des démarches du CNRD parce qu'ils sont dans la manipulation. Ils sont dans la fuite en avant. Maintenant, vous vous rendez compte et vous comprenez le bien fondé de notre démarche. Parce qu'il y en a qui avaient critiqué les Ansou. Il y en a qui avaient critiqué les Benito pour dire que c'était des vendus, qu'ils étaient allés à l'UFDG. Maintenant, vous vous rendez compte. qu'il fallait vous mettre ensemble avec nous pour qu'on chasse cette nébuleuse. Aujourd'hui, le CNRD est prêt à extirper monsieur Alpha Condé de son lit de malade ou bien de son lieu, là où au moins il est en train de se remettre de ce choc. Ça, c'est parce qu'il ne vous aime pas. Le CNRD, enfin, a montré son véritable visage, allant jusqu'à mettre en péril l'intérêt du pays. Sinon, pourquoi fermer le port Al Bayrak ? Pourquoi leur tenir responsable ? C'est parce qu'il fallait mettre une pression coûte que coûte pour ramener monsieur Alpha Condé. Mais c'est trop tard déjà. Félicitations à ces alphaïstes qui se réveillaient dans le parti RPG pour sortir de leur réserve, pour parler enfin et se faire entendre. Parce que jusqu'ici, ils étaient en train de se cacher derrière des choses qui n'arrangent pas. Excusez-moi. Mi arta ka pulal yo jama. Mi anndina on wonndema, hinaa hitaande nde muluku moɗa toni wojjata. Hannde ɗoo CNRD ɓe woni démasqué. Tambantiloonde nde ɓe waɗunoo nden fuɗɗike artitande ɓe. RPG fini oya déclaration mo mi yewtuno nde ñande yiltiteedi de giɗin faamo. Ɓe anndi wonndema CNRD manipulay ɓe woni. Sinon ko honno CNRD wowlirta goɗɗum waɗitoya goɗɗum kadi? Exige artugol Monsieur Alpha Condé, tawa ɗum ɗon gasata, tawa koye yaw inna fermay hannde kadi port. Ɓe commetti ɗo non kadi erreur goo. Yaafe, mi anndaa si tawi hara hito ngo yehiraali ɗo. Ɓe mi kuppa ɗum on kun. Voilà, parce que si wonde appel ji naati, volume o yahay. Hiɗon nande lan ɗo 5 sur 5. Malal Diallo depuis Zérékoré ka série, mi salmitike ma. Est-ce que le son est bon? Est-ce que hiɗon nande lan? Appel naati ɗo, appel tawɗo ara yo bonniti ɗuma on ɗo. Est-ce que hiɗon nande lan moƴƴa? Miɗo habbitaade ɗo, mi ndaara so waawa yiide. Woni, ok, the sound is good. Ok, merci beaucoup, Ibrahima Sierra Leone, 5 sur 5, Mamadou Alpha Ba. Ok, Bappa Mamadou Alpha, haray mi salmitike on ɗon. No mi wiiri non hannde ɗo, hewti ka faalanoɗen ɗon. Parce que hari communauté internationale on no wonno un peu indulgent e CNRD. Yuɓɓindiree ɗum ɗo non e ko tawata kon hino feƴƴude fewndo ɗo en France par rapport e ɗi article ji wonɗi e yaltude e hoore CNRD on. Pour faire simple, ɓayna en niɓɓu ɗo, hiɗon anndi fewndo Monsieur Alpha Condé iwti vacances muɗum on, o yawno commandi arme ji wonnooɗi Turquie duwanooɗi arde, ko o équipira justement kañum colonel Laye Mamadi. Ko fewndo on tuma ka o hewti ɗin arme ji ɗi o soodoyno Turquie, o coup d'état waɗi. Mais hari Monsieur Erdogan no duwanoo livre de ɗin arme ji. Hino ndaarude hari intérêt ji muɗum ɗin e leydi ndin préserva ɗi, parce que hiɗen e situation géopolitique mondiale ka tawata fewndo ɗo mo kala no ndaarude ko honto heɓata ka ñammina leydi muɗum ndin. Hiɗon anndi conflit on Ukraine, position kañum Turquie on par rapport e Russie. Hiɗon anndi ɗum ɗon. Alors que non hiɗon anndi Russie, Chine e Turquie, ɓee ɗo hari ɓe marno alliance tacite, hari ɓe formuno bloc, kamɓe e Iran, kamɓe e Corée. Hannde ɗo non, par rapport e cas ukrainien on, Monsieur Erdogan hari no marno position tawɗo ko mitigé. Donc, en d'autres termes, hari ɓe munnani kañum CNRD. Fermugol non port on ɗo, ɓe waɗi déclaration de guerre hannde kadi e kañum Turquie. Mi wowno min ni ko kamɓe mari ko bonata. Fewndo ɗo ni médiation ino waɗde, Mori Sanda ino yewtidude e Turquie, fii ko honno ɓe wawata réglirde o affaire ɗo hara o tiiɗaali. Parce que ɓe anndi sommet ino duwa waɗude, CEDEAO on no waawi sanctionde la Guinée e nder muɗum. Miijitee ɗo non ɓenndi non hakkil. La Guinée population on jogondiri contre CNRD. CEDEAO on waɗi bloc fii sanctionnugol la Guinée. Communauté internationale on, en l'occurrence France, mi waɗa ɗo non pause. Mi anndina on kon ɗum feƴƴuno ñande innano hélicoptère wal ari tippike ka palais Mohammed V, ko tawno mi faalano ka wowlude. Ko honɗum waɗuno population on évacué nde ñande. En primeur et en exclusivité, mi yeeto on ɗo kon ɗum nden ñande feƴƴuno. O yi'oyay non médiaji ɗin no relayoya ɗum ɗo, parce que hannde kadi haray ɓe suusi hay si ko min ɓe waawi dambude yewtere nden, ɓe inna ko toola wowli. Formunooɗo colonel Laye Mamadi on, tawɗo ko français jo, militaire jo de surcroît, ko on immino ari hewti la Guinée. Mais ɓay o ari hewti la Guinée, fii immagol makko na circulation ƴetteteno, o yaa o hewtoya ka palais Mohammed V ton, hara anndaaki haa inne France no ɓaawo maɓɓe kamɓe CNRD, tawi ko maa ɓe maska hara anndaaki mo ari yiidugol e jannganaakuujo makko on. Ɓe yewtida. O holla mo faale makko on, senngo militaire ɓe ɓen. Anndi ton non ɗum ɗon ko ado ɓe immaade ɓe yawoya nun kañum Idi Amin immaade invité yawgol o sommet mo tawnoo ɗon ko ɓe militaire ɓe waɗunoo mo par rapport e défense on dans la sous-région. Mi jonnataa innde makko ɗo kanko hannde, mais annduɓe ɓen fof militaire ɓe wonɓe e ndaarde lan ɓen ɗo hino anndi ko mbo woni forme ɗon kañum colonel Lay Mamadi. Hiɓe anndi kañum kadi civil ɓe ɓen, hino anndi yiwno ɓorninooɓe teniiji daññano tippo, na médecin jo tippino, contrairement e ko inano ko Monsieur Alpha Condé nawni, c'était pas vrai. Woɓɓe kadi ni ko drogue tippino nden ñande. On a juste voulu nous taire là-dessus. En jaɓaali wowlugol. On a suivi tendance ko wonano wowleede kon nden ñande. Alors en exclusivité, ko entraînunooɗo mon kanko colonel Lay Mamadi, min addoya innde makko nden ɗo au moment venu. Mais pour le moment, puisque goɗɗum no préparade de l'étranger, ko tawata mi développata ɗo moƴƴa, mi wi'ay on tun fait fa fait, ko wonno pause mo duwano ɗon anndude on, ko honɗum wonno ko tippino nden ñande ton. Donc, hélico spécial waɗano tawa ko yo immo ka wiwata ɗon, ara o hewta, ɓe yiida ka ɓe yiidata kon ɗon, o immo kadi o ƴawita ka avion makko. Miɗo heɗi non ɗo bureau de communication DCI yo ɓe yaltu ɓe démenti sammi ɗo. Ɓe yaltu non tuma ɓe inni ko travaux ji duwano waɗeede, donc ɗum waɗi si ɓe évacue personnel, ɗuma ko personnel civil on. Mais ɓe yeggituno nden ñande personnel civil ɓe goyaano. Meɗen anndi ko woni e feƴƴude kon ka palais. Ko woni tun pour des questions stratégiques wonde mi yaltata mi wowla fof. Miɗo anndi non ɓe maƴay ɗum ɗo hannde parce que ɓe sikkaano mi yaltinayno ɗum. Awa l'heure est venue fii yo jamaa on anndu. Aujourd'hui vous êtes démasqués. Ceux qui étaient vos alliés hier vous ont lâchés. Ceux-là qui étaient en train de faire du mi-figue, mi-raisin vous ont lâchés. Voilà pourquoi ils nous envoient l'autorisation de balancer certaines informations. Des informations jusqu'ici qui devaient être tenues secrètes parce que hautement confidentielles, parce que étant justement sensibles. C'est dommage aujourd'hui de voir que il y aura encore des pertes. Il y aura encore de l'effusion. C'est dommage. Dieu seul sait jusqu'où va s'arrêter ce qui est en train de se préparer. Mais c'est dommage, parce qu'on avait averti, on avait donné des conseils pour dire au colonel, stop, tu cours gros. Aujourd'hui, ce sont les têtes qui t'avaient piégé hier qui reviennent pour te conseiller de réparer ce que vous avez tous fait par maladresse. C'est dommage. Le Cerbère aujourd'hui a eu sa tête décapitée. Il ne reste qu'une seule tête. Et cette tête encore sera décapitée, malheureusement. Faamee moƴƴa ko mi woni on e yewtude ɗoo kon. No woodi ko fokkiti fewndo ɗoo ka leydi. Ko honno, ko hombo, ko honde tuma, mi waawataa wowlude. Mais faamee tun CNRD nanngondiraama. Parce que yimɓe ɓe heddornoo ɓen, comme wonnooɓe e ombande ɓe gite, ɓe ɗaɓɓitii ɓe hannde kadi. Forowol banaana feraangol ngol, ɓe yaaɓii ngol, ɓe mortike, ɓe yanii, ɓe lancii seko kon. Yaafoɗon lan. Hannde kadi ɗoo ko hombo CNRD mari wallitotooɗo ɓe? Hay gooto. Et malheureusement non, kañum kadi pour eux et heureusement pour nous, kala ɓen ɓe ɓe raɗinoo hannde kadi jooɗike faamotiri fii ko honno ɓe waawirta sonjude CNRD on. Dommage. Fewndo ka waawoton anndude ɗon humpito ɗon, le mal est déjà fait. Ko ɗum woni waɗirde ɗum ɗoo. Ko anndingol jamaa on, jusqu'ici ɗen trompede no ngari. Faaminane ɗen ko militant contre militant, alors que ko régime un groupuscule un, ko nébuleuse un, ko forces armées wonno en e manipulude. Hannde kadi non jamaa on fini ko ɗoo non jiɓotoɗon. Est-ce que hari hawre no wooduno entre pullo e maninkaajo? Est-ce que hawre no wooduno entre forestierjo e sosojo? Annen mo, est-ce que hawre no entre guinéenjo? Parce que wonɓe waɗude ko ko woni e waɗde ɗoo kon, ko ɓe on sikkataano. Ko ɓe woni e wallitaade en hannde ɗoo, fii yo CNRD ɗoo bonnere maɓɓe nden iwu. Parce que neeɓaama e tooñeede ɓe inne ko kamɓe wonnoo e suten. Ma neeɓaama tooñeede wi'e ko leñol e leñol. Donc, ko Mandeng e Mandeng hay wonano e wi'eede. C'est pas vrai. Ko ko woni e préparade ɗoo kon, ko proche ɓe makko ɗiɗi kanko colonel Laye Mamadi woni e fittude mo ɗoo. Parce que ɓe yi'i o gayni accumulde erreur ji ɗin. O gayni bonnude. O gayni jiiɓude leydi ndin. Hannde ɗoo, onon wonɓe e ndaarde la, wonɓe Lagine ɓen. Leydi ndin darike non hannde kadi, yeru ko heddinoo kon, darike few, ko ɓaawo hay e ndi woni e yiltiraade. Hannde ko njelo waawi heɓude dépense muɗum, itta kooƴe, soƴƴa, hirto? Hombo? Yeetee lan on Gineenjo wawɗo waɗde ɗum. Ko hay hettinoo ɗon hannde no maapi. Naa non fere o tampu ɗon. Ɗin waɗunooɗi ɗin fow haa coup d'État on waɗi 2021, hannde ɗi ari no haa ɗi feƴƴitino. Si tawno hara ko civil jo wonno e hoore leydi ndin, hannde ɗoo haray no ndi waɗiino yos, ndi darinoke. Kono puisque ko militaire ɓe tawno ɓe ari no hollude doole, hawɗen doole maɓɓe yanii hannde kadi. Parce que CNRD bonni, ɗaɓɓiti hannde kadi fop, ɓe memminiri ñaaki ɗin un peu partout. Ɓe alaa hay gooto hannde ɗoo waawooɓe wallitaade ɓe. Ko kamɓe tigi hakkundeeji maɓɓe nder ton, proche ɓe ɓen tigi garde makko on. Ko ɓe woni e waɗde ko woni e waɗde ko, mi ɓurta kadi yawde un peu plus devant. Mi ɓurta kadi waɗde diversion o. Ko mi wata on yeetaade fii raɓɓinɗingol ngol ɗo, piiji tati rete non ɗi. Goo, hinaa hitaande nde muluku mon a tonni wojjata. Mi wowlino ɗum, mi wowlitike. Ɗimmel muɗum mi inni on CNRD fii muɗum ko lanno ɗum. Tammel muɗum mi yeetike on, ça finira de la même façon que ça avait commencé, sauf que ça prendra la direction inverse. Coup d'État on waɗi ka nder palais, o valide ka laawol. Cette fois-ci ko direction inverse on woni e waɗude. No memminori hannde kadi ka laawol, woni e memminaade kon ɗo. Yo ayon yo yaltu, wone ka juuɗi mooɗon fanko. Boycott mo men wowlani on fii muɗum on, jogee ɗon haa moƴƴa, préparo ɗon. Ko ɗum ɗon woni ko lannda ɗon, naa ko ɗuuɗi onon population. Sacrifice mo wonɗon waɗde on, ko yon seeru ceinture on moƴƴa. Parce que fee faa fee. Ko ɗum no woni on fee wonɗo yarde ɗon. On nanii déclaration kañum kuntigi on. On nanii ɗo hay fankunooɓe ɓe tijjanoo ka wowlataa fuɗɗike wowlude. Ɓe inni ñande mbobo wowli hay pawooɓe ɓen nanay. Hannde ɗo non ɓen pawooɓe ɓe jentiti ko mo woni e wowlude ɗo ko. Donc hiɗen haaɗinde ɗo yewtere nden, mi arta ɗo ko raɓɓiɗi. Mi anndina wondema événement hino duwa souligneede ɗo. Deux choses ka diverji. Aranun ɗum ko weltanagol sukaaɓe ɓen ka axe. Mobilisation mo ɓe waɗi on, ɓe yehi e hoore teddungal ka Alhaji Usman Fatako. Ɓe holli wondema hii ndu muraadu ɗo ko muraadu maɓɓe. Ɓe ɓurti hollude kadi jamaa on e opinion international. Sabu hiɗen hatonjini e maɓɓe moƴƴa. Ɓe holli ɗo non si en noddi effectivement ɓe aray ɓe nooto. Ko ɗum waɗi si ɓe ari ɓe nooti ɗo haaju maɓɓe on. Mi précisa ɗo non, contrairement e woɓɓe ka woni e wiide wondema ko mbuuɗi ɓe hendi, no woodi woɓɓe arɓe ɗo, ɓe nootiiɓe ɗon. Ko kamɓe ƴetti karbiri motooji maɓɓe ɗin, karbirani woɓɓe goo ɓe arɓe nooto. Min miijaano ɗe ko'e ɗo fof ɓe baabiraaɓe ɓen ɗo ka axe immotono ara nooto. Parce que hari jusqu'ici ko sagataaɓe ɓe wonanoo noddeede. Ɗo non ko kiidiije ɗen ka axe tigi ari nooti. Ɓe waɗi ɗo kadi no gasa ko tawata on yi'aali hari haa hannde ma woɓɓe wattanaali lay mum parce que ɓe anndaa. Axe on no mari sectionji. Fayɓe ɓen, hakkundeeɓe ɓen, e mawɓe ɓen. Si mi inni non mawɓe, naa ka duuɓi. Tawɓe ɓen ko kummaluɓe ɓen ka axe. Tawɓe ɓen, sa ari a yiidi e maɓɓe, hay sa jonni mbuuɗi, hiɓe waawi accude paykoy koy ƴetta ɗin mbuuɗi, ɓe munno. Kono ñande wiɗa noddiriɓe fii muɗum, a yi'ataa ɓe. A suutataa kadi ƴantugol ɓe kon ko jonnuɗaa. Sa inni kadi yo ɓe aro e événement, ɓe ara ɓe nooto. Kono ɓe yeeto ma, si a filmi men, a yaltini men, a andiray non a yaltini, parce que menen naa men yaltitooɓe. Ndaare non o vidéo direct waɗɗo ɗo. Non seulement ko kamɓe joginoo caméra on, ɓe filmi, ɓe yaltini hoore maɓɓe e kene. Ɗum ɗon kadi, ça ne vous a rien dit? Ça ne vous a rien dit yo cortège memmino fewndo ɗo ni sur la route Le Prince. Ka inete fewndo ɗo ni no militarisa. Ɓe waɗa cortège en plein jour ko inna no interdisa. Ɓe nanga laawol ngol, ɓe feera ngol comme si aray nandi ko ɓe cortège présidentiel haa ɓe hewtoya ko ɓe. Ça ne vous a rien dit? Awa nde no woɓɓe woni e wiide immee ɗon e koye smartphone o e mon, le travail se joue sur le terrain. Awa ko terrain on non yewti ɗo. Sukaaɓe ɓen ka axe, décret waawaali ɓe hulɓinde. CNRD waawaali ɓe maƴinde. Ko woni ɓe muññoto, woni ɓe fanka. Parce que justement, hari ɓe diviseede. Yi'ugol maɓɓe wondema hiɓe bafuyeede, ɓe fodee goɗɗum hara ɗum yaltaali. Ko ɗum waɗi si ɓe rekili ɗum hari. Mi yeeti kon si meɗen faalaa yaltinde Conakry, mi yaltinay. Kono mi yaali nécessité yaltingol. Hannde ɗo non mi tappana ɓe ɗo garda bo ɗi généraux ji ari nooti ɗo, yaltini yeeso mum kadi e kene. Mi wowlataa haa mi acca woɓɓe, mi wowlataa haa mi waɗa tawa woɓɓe goyno ton ɓe sikka awa ko ɓee ɗo tun. Liste on so juuti o waawetaake linteede. Mi précisa non, naa mbuuɗi ɓe jonna, au contraire ko kamɓe ƴetti mbuuɗi maɓɓe naadi e ɗum ɗo fii hollugol wondema fii Tabital Pulaaku jeunesse on, wota goɗɗo fijir ɓe e muɗum. Aw son faalaaka bonnude, wota on forsu haa bonnindiron hakkundeeji meɗen, perdinon en doole ɗen. Sabu eɗen jogii doole ɗe groupement de force spéciale alaa ɗe ɓe suusataa kadi tuɗaade. Ɗen doole ɗe tawata fow no dogude ɓaawo mum hannde ɗo hendagol, parce que no anndaa kala hendiiɗo axe on o hendike leydi Lagine ndin. Yi'ugol non hannde ɓe no teddinira en ardugol doyi, yaltina hoore maɓɓe kadi filma kamɓe tigi, waɗa cortège en plein jour, holla on o force mo yi'uɗon ɗo. No hewtani mi e nokkuure nde tawata mi waawataa wowlude haa honto, ɗum ɗo no juhimmi. Évidemment, juhaa lan, si mi ardini hakkil. Parce que sukaaɓe ɓen, gorɓe ɓen, sagataaɓe ɓen, kummaluɓe ɓen ka axe tigi, ɓe ɓe yi'uɗon ɗo, ɓe tawata on annditiiɓe. Hiɓe wayi wa kuuraaje. Yaltataa sina hara ko haaju waɗi, tuma yalti woo non kadi artitirtaa nii nii. Mi torike on, mi jeeji on tan bonnan en ko tawata haray haananooka bonneede. Préserven ɓee ɗoo moƴƴa, hollen ɓe wondema ko ɓee ɗoo woni tugaale meɗen ɗen, ko ɓee ɗoo woni hannde ɗaɗi ɗi tawata calɗi meɗen ɗin no bunngirde. Mabbinen fii action. Darnen fii ɓee ɗoo on townen, hara en jaɓaali waɗugol mascarade fii kon ko inna ko ɓee ɗoo ɗun ardotoo. Accen ɓee ɗoo suɓanoo en on mo tawata ko on ardotoo en, mi jeeji on. Accee wota on waɗu fii geɓo e bonnana en ngal geɓal njanal ɗoo. Teddinen ɓee ɗoo ɓay ɓe teddini en enen kadi. Ta en jaɓu waɗugol muuma suuka on kun tawata nafataa en ɗoo yo jama. Encore une fois, pour me résumer, mi tiiranii ɓe garde-à-vous on, mi weltanike ɓe, mi jarnii ɓe, mi yaafino e maɓɓe ko tawata kon ɓe dérangeama immogol ara nootoo ɗun ɗoo, parce que naa wowɓe memminagol. Ko jooɗotooɓe okka ordre ji. Kono ko woowaa mayde si maayi yangay huttooɓe, ko ɗun woni ko ɓe waɗi ɗoo. Donc mi faala ka commentaire ji on wi'an en vive l'Axe, vive les jeunes leaders de l'Axe, yande mi jeeji on sans démagogie. Kono ko jonnitugol ɓe ngal teddungal ɗoo yiltana ɓe ascenseur on, ko ɗun wonɗen e waɗirde ɗun, parce que eɗen mari force njano. Ko woni a anndataa nafa piiji ɗin haa ñande ɗi iwi juuɗe maa. Ko nden ñande non anndata jaka hari ɗi no mawni. Pour terminer, événement hino waɗde ɗoo le 16, côté France on ɗoo mo tawata. Mi faala heɗintinde on ɗoo événement on. Anndina ɗoo insista ko honɗun woni e waɗinde on événement, ko homɓe kadi woni ɓaawo on événement. Yaafoɗon lan ɗoo rapidement, parce que haray mi faala onon tigi yo nanu kon ko feƴƴi ɗon kon. Ɓurto wawde ajustaade, parce que haray mi faala yo jamaa on nooto moƴƴa senngo Europe on. E on événement mo tawata ɗon, haray ko kumaluuɓe meɗen woni ko nodditi. Yaafoɗon lan ɗoo rapidement, o appel naatuɗo on ɗoo bonniti vidéo on, o majjiri lan ɗoo. Membre de la plateforme Le Réveil pour l'alternance démocratique. Merci beaucoup. Vive l'Axe. Merci. RADG. Cette plateforme organise une conférence débat le 17 septembre 2022 à la Bourse de travail de Saint-Denis de 13 à 18 heures. Adresse 9-11 rue Genin, 93 200 Saint-Denis. Métro, ligne 13, arrêt Saint-Denis, Porte de Paris, Stade de France. Cette conférence sera animée par des spécialistes de différents domaines. Vous avez Monsieur Alpha Sidou Bari, docteur en sciences économiques, avec un thème, le retour à l'ordre constitutionnel en Guinée, la nécessaire réforme de la monnaie guinéenne. Vous avez Monsieur Bernard Salvan, professeur d'histoire contemporaine, avec un thème, que nous disent les manuscrits du Fouta Djallon? Et vous avez le professeur Alpha Ousmane Bari à l'université Montaigne de Bordeaux avec un thème, la Guinée, des mots à la mise en mots d'une situation sociopolitique. Donc, vous êtes invités à venir très nombreux participer, assister à cette conférence qui a une grande importance. Je vous remercie. Voilà. Haray no mi wiiri on non, o événement ɗoo, miɗo himmori e makko fii piiji ndan, kono mi faala yaltintinde ɗoo tati e majji. D'abord, événement on no jomondiri e ko ko wonɗen cippirude ɗoo hannde fii muuɗum. Ko honɗum woni ɗum? Ɗon anndi no nanngeede wi'egol wonndema Français ɓen ɓe faalaaka yo pullo ar ka laamu. Ko ɗum waɗa e ko'e woɓɓe goo. Wi'a gibi indépendance hino liteede fii wota pullo Lagine immo ara ka laamu. Un d'abord. Deuxièmement, kañum kadi en wi'ino ñannde goo fewndo critique ɗen ko tawata ɗoo, au lieu de élection waɗe, ko sélection waɗa, wi'uɗen Fuuta théocratique on ko exemple de démocratie, c'est-à-dire que Fuuta tellement que hari régime de gestion on politique woodunoo ɗon Afrique, particulièrement Lagine e Fuuta, tellement que hari ko solide, hari système d'alternance waɗanooɗo nder ɗon on, ko waɗunooɗo hara coup d'état waɗata, envisageata wi'ugol a waɗay coup d'état Fuuta. Deuxième des choses. Troisième des choses, conférencier ɓe invitaaɓe ɓen fii argol yewta en ɗii ɗoo ɗiɗi ɗi mi wowli. Ittana en fenaande nden non seulement, mais addana en goonga on, anndina en ko honɗum wonnoo Fuuta hankinjo on ɗoo, maa Fuuta hecci hankin on ɗoo. Parce que no gasa buy e meɗen ko anndi affaire Fuuta, ko gibi ka innetee ɗon colonisation on e indépendance on. Ko ɗum ɗon annduɗen fii Fuuta. Mais on Fuuta des années 1700 ado colonisation on. Fewndo ado tawde hara Porto on ari taw ma contact entre Portoojo on haa o ari o colonise. Ko o Fuuta ɗoo mi faalaa en anndu e o réunion ɗoo. Homɓe no woni haray conférencier ɓen? Ara non ko ɓe wi'eteeɓe ɗon Monsieur Alpha Sidou Bari. Tawɓe ɓen jentite moƴƴa dey ko wonɓe rédacteur en chef pendant une vingtaine d'années au journal, au magazine wi'eteeɗo Jeune Afrique. En tant qu'économiste kadi. Annditen non ko ko woni e yaltude fewndo ɗoo ni, memmina leydi ndin fewndo ɗoo, ko Jeune Afrique woni e dimbude Lagine ni ni, woni e dimbude CNRD on. Annditen non un certain Sirajo Diallo kañum kadi, e un certain Monsieur Alpha Condé, ɓee ɗoo fof gollani Jeune Afrique. Ko honɗun woni Jeune Afrique? So on aroyi e o conférence o waawa e anndoyde ɗum. Ɓe wi'eteeɓe ɗoo Monsieur Alpha Sidou, ko ɓe woni maître conférencier nden ñande, maa ɗum ko kamɓe tawa woɓɓe e conférencier ɓe ɓen arooɓe yewta e thème ko ko nanuɗon ɗoo. Annditee non tuma tawɓe ɓen ko annduɓe régime ji ɗin ari yewti. Tawɓe hino anndi taariika on si ari yewti, ko honɗun ɗum battinta. Hino tawa kadi e ɓen nodditaaɓe ɓen ɗon ɓe wi'etee ɓen Alpha Ousmane Bari, tawɓe ko professeur université, directeur centre d'études africaines et francophonie, directeur collection d'études africaines et créoles au presse. Kon ɓee ɗoo ko ɓe universitaire ɓe, tawɓe kadi ko kamɓe woni fondateur ɓe réseau inneteeɗo on Discours d'Afrique. Ɓee ɗoo ko ɓe spécialisé analyse et discours communication politique on. Ko kon ɗo yiɗen ɗo yewta ɗoo ko karamokooɓe amen ɓen ni. Si woɓɓe mon no ara ɗo ina meɗe waawi waɗde analyse, tasko kon ko yewtetee e politique, ɓee ɗoo non ko karamokooɓe ɓen ni waɗi conférence nodditugol en, yewtugol en ka fewndi kon fewndo ɗoo Lagine e dans le monde. Plus particulièrement ɗum ɗoo no interpelli Fouta. Parlant justement de Fouta, troisième conférencier goo kañum kadi ko o wi'etee ɗon monsieur, ɓe wi'eteeɓe ɓen professeur émérite de monsieur, yaafee ɗoo accon hakke. Écran on no jouer lan de mauvais tour. Aïe, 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 ne me fais pas ça. Voilà. Yaafee, ɓee ɗoo ko professeur ɓe rawna guriiɓe, professeur ɓe wonɓe, professeur ɓe émérite ɓe wonɓe waɗude histoire à l'université de Nantes. Inde maɓɓe nen ɗoo écran on majjitike lan ɗoo pour pouvoir le donner. Mais en tout cas, si on jentitike, ɓee ɗoo ɓe windi deftere wallifiinde tawnde haray ko yewtunde fii Ceerno Saadu mo Dalen. Tawɓe ɓen hiɗen anndi hiɓe tawaa e ɓen kummaluuɓe meɗen Fuuta wallifiiɓe defte, yewti taw déjà taw culture fuutankeejo on, yewti kañum kadi naamuuji e ɗin finaa-tawaaji e ɗin kummaluuji ɗi mawɓe Fuuta ɓen joginoo senngo kañum kadi ka politique. Parce que Fuuta yewtete tun ɓe inna ko théocratie, ko ɗum woni ko nden nokkuure tawnoo nde ko diina nde wonanoo e naɓireede. Politique tawa o ko diina on. Mais na ɗum ɗon tun wonnoo Fuuta. D'ailleurs, a ƴettugol terme on wi'a théocratie Fuuta, ko ndaarugol déjà no waɗira ŋakke seeɗa e politique mo Fuuta joginoo on on tuma. Oo ɗoo non conférencier jo aray o yewta en, ko honno tawirno anndi ton non oo ɗoo ko porto français jo. Taw ɗon si ko pullo arno windi ko innetee ko pullo ari yewti, donc aray ko woni e yewtude kon himo mabbini nder ton. Ɓee ɗoo non o portoojo ɗoo ko ari woni e yewtude ko kon ko tawata haray no anndaa senngo maɓɓe kamɓe rawna guri, ko ɓe taski, ɓe ndaari, ɓe tawi Fuuta no ɓe arirnoo, ɓe tawi Fuuta no organisi non. Politique mo ɓe janngi on e hoore fuutankeeɓe ɓen ton, ko honno tawiri kamɓe démocratie maɓɓe maa politique maɓɓe on de gouvernance on, ko honno tawirnoo ko solide. Mo tawnoo si tawnoo hara Européen ɓe ɓen hiɓe nunɗunoo, si ɓe gollitirino on politique wonnooɗo Fuuta ton, haray no hannde ɗoo alanoo ka wooleede fii protestation ji e manifestation ji. Enen non hiɗen mari ɗum ɗoo ko nen anndaali no gollitiren. Donc o conférence waɗoowo ɗoo asewe aroowo le 17, hiɗon nodditaa argol e muɗum massivement aron nooto ɗum. Ko o structure tawɗo wi'eteeɗo le Réveil, ko ɗum woni findingol ngol, ko ɓe woni ko moƴƴini ɗum, ko mawɓe meɗen, kuŋŋaluɓe meɗen, cadre ɓe meɗen woni ko hawtiti e nder senngo France on ɗoo e partout dans le monde, moƴƴini ko ko wi'etee Réveil. Wontirɓe États-Unis no tawaa e o Réveil, wontirɓe Canada no tawaa e o Réveil, wontirɓe Europe no tawaa e o Réveil, wontirɓe Asie no tawaa e o Réveil, wontirɓe Afrique kadi no tawaa e o Réveil. Ko ɗoo non structure ndaari ɓenndini hakkil, anndi fewndo ɗoo ko woni e fewndi kon ka meɗen Lagine, tawi ko maa noddita jamaa on yewta en kadi wallito o findingol ngol. Anndina on fii yo on ɓurtu, parce que si en waawaali anndude ko honto iwɗen, en anndataa honto fokkituɗen. Annden ɗaɗi meɗen ɗin tigi tigi ko honɗum marnoɗen Fuuta. Est-ce que ko en haanuɓe jaasinde hoore meɗen nde tawnoo eɗen marnoo mawɓe sifa ɓee ɗoo? Donc mi alaa e yewtude mi ɗuɗɗina ton, no woodi haray ɓen ɓe tawata no gasa mi accii ka yewtugol ɗoo, haray ɓe yaafoo lan no woniri non, haray en improvise ko bimbi janngo fonnunoɗen e waɗa e o direct ɗoo, kono heɓuɗen empêchement ji, parce que no mi wiiri on non ɓen tawɓe haray ƴetti en jooni en marche, fait fa fait. Goɗɗum no fokkiti, préparane moƴƴa anndon ɓurton jogitaade daditoɗon, fii on moƴƴa ceinture on anndon, Ko ko wi'ɗen kon paralysie économique kon, ko ɗon fokkintinirta ko wonɗen e waɗde kon. Hiɗon lannda participugol moƴƴa piiji tati. Go'o go'o, boykotugol activité ji wonɗi e sutaade ɗoo ɗin ɗi CNRD woni e waɗude. Naa Lagine non tun, parce que mi humpitike kañum kadi chancellerie ji ɗen dans le reste du monde, hiɓe faalaa yiidude e Guinéen ɓe goo fii wi'ugol organiser événement du 2 octobre on e 28 septembre on. Taw on jaɓu tawtude e muɗum fes. Wakkiloɗon non kañum kadi yara onon ɓe opérateur économique ɓe wonnooɓe waɗde semblant d'activité darnon fow. Un. Deuxièmement, kañum kadi ka Tabital Pulaaku ɗoo, accen ko ko wonɗen e waɗde ɗoo haasondiral. Sabu sukaaɓe ɓen ka axe ɓe holli en wondema, e ɓe ɗoo ɓe holli en wondema, naa wi'ugol cortège no interdisa ma ɗum mobilisation sur la voie publique, kamɓe ɓe haajaaka e ɗum. Ko waɗi non, CNRD no anndi ko kamɓe woni ɓe homɓe. Donc, valorisen ɓee ɗoo, mabbinen fii maɓɓe on. Deuxième des choses. Troisième des choses, anndee naa o militant jo RPG woni gaño meɗen on. Naa o militant jo UFR woni gaño meɗen on. Naa o sosojo woni gaño meɗen on. Naa o maninkaajo, naa o foresteejo, naa o pullo. Ko système on woni ayɓe meɗen ɓen. Waawen non senndindirde o système ɗoo e leñol ngol. Annditen système on ɓiɓɓe meɗen, kotiraaɓe meɗen, baabiraaɓe meɗen, jaajiraaɓe meɗen, banndiraaɓe men no nder ton. Tawɓe hiɓe trompeede, ɓe fuɗɗike non finude. Ɓe fuɗɗike en anndinde ko honɗum woni e feƴƴude tigi, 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 tigi nder ton. Aw, si sifa ɗii ɗoo non waɗi, ɓe innay mo no yirgande ma ɓaawo ngon, an kadi yirgu reedu ndun. Men torike on, onon kadi yirgee reedu ndun. Anndon fee, faa, fee. Fee, faa, fee. Hay mi torike Allah woni ballo meɗen hawrindinen e sawabu. Allahumma amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.